Thank you.
áallega. Þrjú, einlega karna, 30, 50, 40 og 50. Ég, Þórir hefði Harðarsson, afturreitingu, hann var mjöginn til á völl nr. 3, dómari Snjólaug. Á völl nr. 4, innlæðingur Karla, 30, 50, 40, 40, B, Haukur Þórðarsson, TPR og Þorvaldur Einarsson, afturreitingu. Á völl nr. 4, dómarinn Pétur. Á völl nr. 2, innlæðingur Karla, 30, 50, 40 ára, Helgi Jóhannsson, TPR og Sævar Ström, TPR. Á völl nr. 2, dómari Jóhann. Thank you.
Elsa Lýnsen TB og Anna-Lilja Sigurðardóttir BH á völlnum 1. Dómari Brynja. Thank you.
Thank you.
Vatnið og fjögur innlægum karna 35-44 B Haukur Þórðarson TPR og Hjalti Kristjánsson BH á vatnið og fjögur Teljari Angela Angela Helgi Jónsson á vatnumar 3 á vatn nr. 2 innan við karla 35-43 Þórður Harðarsson afturelding Sigurður Þór Sveinsson TPR á vatn nr. 2 teljari Dagur Thank you.
Elsa Nilsen TBR og Sara Jónsdóttir TBR. Á vögninu 2. Dómari Snjólaug. Á völlnum 4, einlægulega Karla, 50-55 B, Rúna Sveinsson í A, Svala Ásgeir Guðmundsson í H. Á völlnum 4, teljari Angela. Á völl nr. 3, einlægulega Karla, 45-55, Jón Sigurðsson TPR og Orri Örn Árnason BH. Á völl nr. 3, dómari Brynja. Thank you.
Háhraði tabellar Nýjarleik Karla 3054 A Við höfum Helga Jónsson TPR og Kjartan Ágúst Valsson TH um þetta leikur og það. Thank you.
49 E, Tómas Þór Þórðarson og Úlfur Blandón TBR, Haukur Þórðarson og Þorvaldur Einarsson TBR og Aftureldingur. Á vörnum er 5, teljari Dagur. Thank you.
Bílar yfir Karla, 35-49 Rolf Ákon Harnason og Þórinn Heiðar Harnason afturendingu Helgi Jónsson, Roberto Estevest, TPR og BH á völdnúmer 4 Teljari Angela
Kvílalegu kvenna 35-49 Hanna Lilja Sigurdóttir og Írena Ásdís Óskarsdóttir BH Brynja Steinsson og Guðbjörg Jóna Guðrúnsdóttir TPR á vörn nummer 3 Dómari Brynja Thank you.
Óskarsdóttir TPR, Sigrún Magnarsdóttir og Þórunn Ásdís Óskarsdóttir TPR. Á völl nr. 2, dómari Pétur. Thank you.
Arndís Ásgeir Andrason og Sigurður Jóhannsson Afturelningu, Helgi Jóhannsson og Kjartan Ágúst Valsson TVBH. Á vettnúmi fjögur, teljari Erik.
snjólaug. Thank you.
Svavar Ásgeir Guðmundsson og Sigríður Friðardóttir Eiríksdóttir BH, Helgi Jónsson og Sigríður Marteinsdóttir TBR. Á völl númer 2, dómari Pétur.
Þá er ein mínúta í lokin á fjörgrunni, þannig að hlauptu. Bara hlauptu.